Kaidu. Hem si do bo? Oh, kalang hem si do yo. To, saidu ingni tha. Ui, ingni chuvan lo yo. Ne nang ala yak ding lo, saidu. Nang long ne nangkejui je. Ati ko saidu, ne ta nangkejui je, apor si ave ju. Apor si longle. Kesar ta kesar lo ma nong ke. Apor che-en che-en si vang nai saidu ne long ta. Vang vangji saidu. Birta ke mirphun nang bo. Mai ko saidu, birta le me helang ma. Ne hem oso ke. Elam ta er di tor de. Ne bang si mirphun no lap lo saidu. Hor nangjun peme peme. Po. Nephan nangketheng nangkechok lo saidu. Chohai ta un-e tet lo neke. Eh, thangthe ji saidu. Mo chelar ji le. De. Ne sopo ke non ateng ke ko chelar un-edet ji bon. Nang ke methu chen lo ko saidu. Nang sopi saide amat. Kalang lo. Sopi ke arloso saide ma hem si jun rep rep ma ne bang matha do chikele jo non ne. Laso sarbura arnivang ta hem si do yo ekthe yo. Da, hem da. Buji je laso. Da, hem si do yo ekthe. So la. Ai laso so mo arnisi bak apo aphan chetheng. Bop ta bihaji bon ajo. Non ateng ke. Re thumi me oh. Bo, an do mai ma, an kangchirong an ke. Ave de tono. Nang ke thibo ma tu kopo. Non ako le nangchinghon ka gete. Kesar lo ko nang ke thibo. Ba, Polongki, non ma nangpatitong are ritha ho. Na pensi nangkechemang are mati. Tamo da. Oh, kachemang da, minggi ulang. Piaso lo lake ya, piaso lo lake ya. Oka, hem tong do ma? Oh, ik buja. Bang, oh, ik dak anu ke ho. Ya dak chang ik. Pi apot do ik nangli ri nangli keng ke ik sipsap ke. Komat helang ma ka, hadak nangli bong lo. Tuve hordun pakka amat neliphan tangte metheng chum pen pajur lok lok de lusu dang le. Ik sipsap lo ka. Keso ong lo neli ante. Ai, ik laso oso ta pi mandet po ma. Lang nangpi tha ka. Jun kruk lang ne. Ai, ta ik. Neli bong aphan hok ta padap ri noi ik hem lok le pado ingot. O ka hala dang nangli bong te neli lam ke e, e ta nang arjuje. Neli mehai pen vangra. Nanglitum alam arjuji mene mena nangli bong aphan than pare. Ethe bak chupu chek anta. Kithi thuji an bak. Nente ka. Vangji ik nangli mehai pen pi si chiplang det lo ba laso oso ta. Ka. Ingkoi bak do ma, do ma chonam pon rok la. Do ma ta vang mu pin do. Ho ik. Ai. Nanglitum ta vang ik tha. Nanglitum mehai pen alam nang arju kechaji mene nangli bok. To kuli to, pini konat pensi hor ok kecho lo ma, nangphu bar ting oi to. Neke matha thekthedetlo lo boss, athema ne hem pen ke vo bi phak ta nangchung lap lo ke. Ajat abidi pen ta me ri nangpo kuli nangtum si pini ke. Hoi joklu, kopisi ma hulun lo nang ke. Nang hem pima do ang thanu. Lu he ma suta. Ne hem ke jat ta avelo boss. Netum arong kiling hem. Bijon do lang hudan detji ma pu anvetlo boss. Damnang ante, konli pu kalilo. Ma John aphere nanglelo, ne dolo ke. Nungve hor ok kechui ke itum aram le pu. Dah. Lahai ke phere tam nang ho. Oh. Oh, ik hemsi do boja. Sai klem ma? Oh, hemsi do nika. Hadak hem chongdam thate. Neli ta kevang lo. Ba nika. Pini ke ining arong olo. Mehai ta neli hem an pini nangpaledun rok ama. Thangta cho ason ave ti kome. La nangli ongso kachekrong abang ta. Thang asai ta parek parok thekthedet ke. Chokong sir, ongso ti hemsi do mo? Hemsi do mo pen ke. Bari along ta an asai ke-ong ta parek parok redet ke. Nangli ongso kethek asai ke hor kejun pen akaprek asai ke chini-ik lo ko mehai. Ongso vangtha ho hong, chingki pon lang. Hong ta nangbar hai helo. Ko mehai nangli ongso ke. Don rap kevang ta nangchingkidun ta thekthelo. Kethek asai ke mo pen nangthanlo mati. Ajirpo atum pen, hor kejun pen, akaprek asai ke thekthelo. Neli bong hemso along an dam nanghalang ik. Nika dam ra pare te kangprui thaka. Pitang ma bo. Nangli lok pen ti vang hong anang dun thak bo. Dalo, pima kui dalo punani. Neli ik long, sai cherap nang dun tu bong. Hem lok le do noi nang kita. Hor kejun ajirpo ke non nangpo chotji bong. Mo kesung ke boi kesung un-e ke. Don ni rap si chelangji. Lasi matha pame tu bong. Mai nangning yetap ri ni. Ni pulong si vang bo, ni pulong le soi mo. Kosonlo nika, pare tekanglo ma? Pare tekanglo. Pu kalilo ik. Neli bong aphan ta, a-ong asopi dolang le ma hadak padodun rong na. Pusi kemelo ka, aso chingkino ong chotlo. Itum ta damnang bo, osomar chingthum nai ke. Itum ta damphit pong sa. Chogi mehai. Ik damthulang nelitum ta. Bong aphan ta dampi paprap chat si kemepo bo. Nalilo Longki nang ke kedam le po ke ha. Po Longki. Pia po, nephansi piso enangpo pha, nangchethur nanglang ma? Kalilo tipo nangni tu nangkepu alam ta. Ahoklo piso enon pu ke nang ta thang asai ave ke. Nang ong asopi dolang hangdundet itiklo. Dei. Nang soi tap ri ko, piso nangpa-entoi ri nephan, non ma nangsak-i dena. Nang ke la hor kachemang pen akaprek ke thekthelo ko, lasi bang ta nang rosok pu asong ke bang nangke-ir ta ahok le horbongso nang nak pu ke. Oh, sala nang soi sop lang di. Soi bom lang te nang pho bom la. Eko thalang the. Nangpo long dai muti ko. Nangpo hem abang dum. Chini, chini. Oh, saidu hem si do bo yo. Pisi keso ar-em krung le nangre keng kibut jo ko saidu. Pisi lang ma saidu. La sopo nangkechok lilo nephan ke. Hem he ko saidu. Non ne tovar veng vang bom ahut. Kesopo aphan chetok. Mane Arjun lo, nangpo abang do ma komat nephan pilo nangthak ke. Ne chini pusi nangthak ke saidu. Chingki nopik ko ne, ne bidi jutdetlo saidu. Ko saidu nangjinso me-ong. Ko chuni hem abang ta isupo nangklong plut amat. Nangphan ta nangjinso dun. Pik ko laso ta saidu neke. Ningti. Saplo buko yo. Alok ani atum ta vanglo tiko saidu. Piso pa-en rong nangkuta ping, nangpingkhat tekanglo oso aphan. Bang alam ta nang-arjuje, ne kamatha sungpiklo ko saidu. Chokji ko saidu. Oso aphan piso pa-en pen ongni pi atum aphan chephere pen oso kengji mene. Ne detlo ko saidu. Mo pen ta piso en non. Puchu pucheklo. Nangchok tekang thop thop detlo. A-ong oso pile pa-enji ta bihek lang. Kamatha ta bidi jutkoklo saidu neke. Pu kalilo saidu, a-ong ani te hem padotdunsi melo oso la. Athe arloso osomar atum ke thedap rang apot. A-ong ani atum jat asai le do ta oso aphan chetoi ponbompo. Lasi nang bang ong ani atum along kedam pen than damdap rangsi mebo. Ahoklo ko saidu nangkepu alam ta. Ne penap amat dam phiri tilo. A-oso along ne rengso dun ong chotlo. Apotsi a-ong ani atum along bidunkok te kengji mene, dode pusi bidun bor-idet pu ko saidu neke. Oni, ongsar abang ave-ik ma ho? Oh, ikpo jo. Kalang. Nangli ongsar ke to dak pen lo kebar, meeting dunji pusi nangthan tekang. To neli kangni adim en-ik dam lang ho. Dang nangchongni-ik tha. Yo, keng-op le, plok le detlo yo. Chong-iklo. Pini asai ma-ik kevang. Pulote joni pu pen vangbom vangbom amat nangli hem ta nangvur tekang raiji pu matha le. Kevang asong namang ke lapu helo ni ho. Hala neli hem a-oso he. Chingki no ong amat eson abidi suri longji mene mate eson bak abidi mesen longji mene pusi nangli hem anta nangvur-ik railo ni. Ai ik, neli ke nangthandun thekthedetji henlo jo. Ilitum ke don ta don barim. Apotsi ongsar aphan phere muchotji mene. Oso ta keng muchotji mene. Apotsi nangli hem nangbidunkok asonte keng-ik oji bon pusi kamatha tini neli ke. Nangli ongsar ta kroi-ikji, sai klem abang avele. Sai ta chotoi thu longpo-ik. Lapulo tangte tini me-ik pik alam lo lake. Hem le dolo tangte la ajirpo atum pen hor kejun puchidung thubai pen akaprek asai ke avelo tini. Lasi nanglitum son chotoi-ik bom ta lo tangte neli ning arong pikpo neli ke. Chok inte ik, penap amat nangli hem usahai pen vang-iknon. Ne-ik-o alam lo ni. Polongki. E-ong ahem jui dam rong a. Neke hor abepar si klempo ko. Nang ha nangjun longpo mati. Jo. Ahok lo bhe ko. Ahok lo ti, e-ong hem ta ma. Konte ta mo pen kejun kangtung ong lo. Da, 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 nang lam nang koi lim pu pu kita. Ba, ko ongsar. Hem asai tong keklem ma nangli ke ho? Oh, kalang me hayo. Ta pu hem an le chongdam-ik na. Oh, oh, oh. Ba, osa ta nangdunpo jo. Da osa nangli ke ha pu, nangli korpi along sai cherapdun-ik rong. Nangli ni masapso nangthanlo mehai. Lasi non abang ke kosonson-iklo ne. Lapulo ti ongsar. Neli kachohai un-e ongsi nangli along Nangpadodun kok nang pulo. Ajirpo pen hor jun ling jun lingpo. Nephan nangchok tekangpo. Lasi nanglitum along pado-ik kok te keng muchotji mene pulo ti, ongsar. Mesenlo ke mehai. Osa ta neli along sai nangpacherapdun iklo na. Lasi nangli mun hai ta bihek lang. Lasi pathe pading an le padoraplo na. Lasi osa ta non neli along mat nangpadodun ik kok hangjang lo na. Mepik alam lo. Neli ke laso oso aphan dampo pu ta than tekang kelo. Ongsar, dei. Oi, to mehai to. Osa, nangli ke neli along sai nangcherap un nangpo dei. Neli mehai ke ho bang nangkehang ma dam ikjuilo. Osa, nangli ke nangli korpi along sai cherapdun bom mon dei. Lapen nangli ni nangkipu alam ta nangli arju tu. Lapen penap ke nangli neli along sai nangcherapdun nangji. Napa na sai do? Pu kijui dam ho. Sona, nangsopo ke ong hem kebidun ke chelar pon lo ma? Arnisi ongsar aphan hithi lo. Kachetong ateng nangkethan ke asap chelar muchotlo tho. La ongsar abang sai angdeng tingkhat bon ma asap chelar muchotlo pusi pu ongsar nangkethan ateng ke. Methisen ko sai do nang ke. Ong hem bidunde pusonte adung ara ahem abi avo phak ta latum sing hudet tilo. Ajirpo lapen nanghem osut ari ding olo ni nangthan ahe. Adung arai atum chethan pre tilo. Kalang lo sai do. Non ke hadak a-ong ahem bidun koklo apot. A-ong osopi aphan papamen dun pinpo pulo. Wan velo te. Dei. Dei. Nangpipo along thengpangrumdun tha kada. Choklo korpi ne vanpo, do nang de. Ho, arve le kejang pen la ho. Ongni alam ta kroi elo ne ke. De lo ne kat nangpo. Kat di mantik lo.